Kristinn Freyr með boltan upp á Skólund. Skólund bara kominn inn í gegn. Skólund vilja fá brotan á Gústa Kjeldsen, býður nú við. Helgi Mikael að henda í rautt spjald hér á Gústa Kjeldsen og sloppinn í gegn. Sjáum þetta aftur. Þetta harður dómur í Helga Mikael. Við sjáum þetta háka og spilu hérna á móti Valsmönnum 11, tímum 11. Þá fengu þau nú samt nokkur færi. Flottir framan að í fyrirháleik. Vel gert hana hjá Sílasongani. Keirar hana fram hjá Sigur Agli. Lítur hann í teginn, kemur boltan og Birgir Már út í teginn og Gunnar Jónas Hauksson smetthittir hann og kemur vesturmönnum yfir hér 11. mínútu. Skoraði Víkinni og skorar hér á Hlíðarenda. Valur 0, Vík, Vestri 1. Vinnur hérna Pétur Bjarnason loftinu, Patrik Pedersen á Gylfa. Gylfi í svæðið á Jónatan Inga, Jónatan Ingi komin hér inn í teig, lítur út til vinstri og er að jafna. Tryggvi Rafn Haraldsson er að jafna hér fyrir fyrstu mínútu. Frábær skeytisótt, frábær bolti hjá Gylfa. Jónatan sér Tryggva Rafn á fjær, finnur hann og hann jafnar fyrir heimamenn. Valur 1, Vestri 1. Það er nú ekki rétt yngast en hann spilum við boltan, tókaði hann með sér Gylfa en ekki lifur svo alltaf áfram. Aron, Patrik Pedersen, náðu ekki að lauma hann á sér yfir dettur á Jónatan. Jónatan er að koma að valspilum yfir hér á 68. mínútu. Ingi er að skora sitt 11. mark á þessu tímabili. Sendingin hann að ætluðu Sigur Agli. Helmar varist vel í þessum leik en svo mesti krafturinn fari í það, hérna er Aron kærulaus, Jeppe, vinnur Túfa, þessi sending slök og Sigurit. Túfa, þessi sending slök og Sigurit, gerir vel. Þá geta Valsmennins var endalega gengið frá sem tekin í svæði fyrir Patrik Pedersen, ekki drangstað hérna Patrik Pedersen, klarar þetta! Valur 3, Vestri 1, 13. mark á tímabilinu. Eftir góðar undirbúning frá Lúkasi Loga. Skoraði mark númer. Hún gerði fyrsta mark leiksins þegar Viðar Örn Kjartansson skoraði eftir stoðsendingu frá Daniel Hafsteinssyni. Flott skyndisókn og Viðar kominn aftur í liðið eftir meiðsli. Tæplega 10 mínútu liðinar og staðan 1-0. En 10 mínútum síðar jöfnuðu framarar. En Hans Viktor Guðmundsson varð fyrir því óláni að skora sjálfsmark. 1-0 í hálfleik og þannig var staðan. Val hér komin upp að endamörkum, nær fyrirgjöfinni og hér skalli og mark. Það Hlynur Sævar Jónsson sem að koma skagamönnum yfir hér, varnar jaxlinn sem að í byrjunarliðinu í forföllum Óliðs Stefánssonar sem að tekur út leikbann. Sávar grimmur þarna. Hittist í 200. leikinn hjá Höskuldi. Og hér Kristoffer Ingi, hann að jafna metin hérna fyrir Blika. Já, grimmur hérna. Hann Kristoffer Ingi Kristinsson. Það var því jafnt hér á. Komið þess að varamaður hann Dagur Ingi Valsson. Hér Kristinn. Höskuldur, Arnar Gauti og Arnar Gauti sé með skot hérna, þetta fer í varnamann og Ísak Snær, hann að dæma vítaspyrnu. Erlendur Eiríksson að dæma vítaspyrnu hér. Hilmar Elís eða 98. Fyrir Blika, hvað gerir hann hér? Höskuldur og hann skorar af öryggi, setur boltan hérna út við stöng. Þetta mark heldur betur mikilvægt, getur. Fylkismenn halda hins vegar boltanum hérna. Þórður Gunnar heldur þessu í leik. Tveir fylkismenn komnir inn á teginn. Þórður Gunnar tekur hérna nokkuð skæri. Kemur hérna inn á völlinn og hér Emil Ásmundsson. Þetta fyrsta markið. Fylkir tekur forustuna hér. Alveg í blóbyrju leiksins Lárus Orri. Þetta var bara eins og copy-paste úr kórnum. Þórður Gunnar á Emil Ásmundsson.
Nákvæmlega, þetta var Þóroddur inn í baráttinu og hér koma FH-ingar Bjarni setur hérna síðan inn á teginn og hér kemur Björn Daníel með skoti, þetta fyrir að varna manni FH-ingar jafna hér metin nánast um leið, 7 mínútur rúmar á klukkunni og allt orðið jafn Björn Daníel og þessi breyta þessu stefni líka eins og Arnór Breki og þessi kemur á teginn Aftur, fylkismenn á hér fórnustin á ný, fylíkur skalli hér og staðan orðið 2-1 fyrir fylkin. Þetta var Orri Sveins sem gata fimpin. Og hér kemur boltinn, og þetta jöfnunar markið, þetta Björn Daníel Sverrisson aftur, jafnar metin hér fyrir FH-ingar, Ólafur Kristoffer út í skóalaup og grípur í tómt. Þá kemur hotspinnan og þessi kemur á nærsvæðið. En fóðingar á hann hér aftur og þessi kemur hár. Björn Daníel vinnur fyrsta bósta og þetta mark! FH nær fóristinu hér! Björn Daníel sem leggur upp. Björn Daníel leggur upp þetta mark! Og það Arnór Borg Guðjónsson, varamaðurinn, sem kemur afbyrðingu. Óli Valur finnur hérna, Hilmar Árna Hanninn og Robert Frost er komin í góðastu. Ná hægir á sér, leggur hann aftur á Óla Val, þetta er fínasta spili á stjörnuliðinu. Boltinn veist í tegnum og þessi boltinn í netinu. Bara var ekkert svona að koma. Stjörnun yfir eftir 21 mínútu og þessi gjörst svona lag yfir línuna. Þetta var gamla góða harfylgið. Já. Örval var komin í rásinn en náða ráðast að lausa bolta og ít svona. Snær með sendinguna á, sjáum að Heimir alltaf svona klókur hana. Að fara ekkert í boltana sem að væri rangstöðinu og þá kemur Robert Frosti, keiri bara beint hérna í hjarta Robert Frosti leggur hann á Óla Val, Óli Valur og vinstri með skoti! Frábæra gert Óla Val sem er að koma stjörnum í 2-0 á 60. mínútu. Þeir voru ekki lengi að þessu en virkilega vel gert hjá Roberti Frosta hvernig hann leggur boltana á Óla Val allir. Frábært markið stjörnum og einmitt eins og sér er opbáslega góður í því að ráðast á varnir og viktin í sendingunum í gegn mjög góð eins og við komum inn á aður í þessar lýsingu frábært markastjörnunni Óli Valur að gera sitt fjórða markastjörnunni